Nan dam cio hna maw? 2025 Tho ni 29 thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bal ka si. Hakha khuapi ah ahohmanh zan ah leng nan chuak lai lo tiah CDF Hakha nih an thanh. Chinram khualipi Hakha khuapi i a ummi mizapi nih 2025 October 29 thawk in 2026 January ni 31 tiang khi zan suimilam 7 in zinglei suimilam 5 tiang ahohmanh leng ah nan chuak lai lo tiah Chinram cozah chungtel Chinland Defense Force Hakha nih October 28 ah cathanh an chuah. SSPC nih nifatin jet vanlawng in mizapi umnak hmun, biakinn le sianginn pawl an kah lengmang pinah mizapi a ṭhihphaih hna i dothla lo thimnak general election cu hramhram in tuah timh cuahmahmi cu mizapi nih theih a si. SSPC nih rampi thimnak minhmang in zeitik caan paoh ah lamcung le innkip ah minung check le tlaihkhihnak an tuah. Cu pinah Chinram a bik in Chinram khualipi Hakha zong vanlawng le helicopter in ralkap thazaang a chap lengmang cang. Cucaah Hakha khuapi i a ummi mizapi nih 2025 October 29 thawk in 2026 January ni 31 tiang khi zan suimilam 7 in zinglei suimilam 5 tiang ahohmanh leng ah nan chuak hrimhrim lai lo. Atu bantuk in nawl kan chuahmi hi mizapi nih nan kan zulhpiaknak lai kan in nawl ko hna. Nawl kan chuahmi a zul duh lomi paoh cu fakpi in dantatnak pek nan si lai pinah kahdohnak ruang i a cangmi thil kong ah ṭuanvo kan in la hna lai lo, tiah Chinram cozah chungtel Chinland Defense Force Hakha nih an thanhmi ah an langhter. Tonzang khuapi lei ah SSPC ralkap tam ngai rallam an sial. Chinram Tidim khuapi ah SSPC nih cunglei in ralkap thazaang tam ngai an chap i Tonzang khuapi lak ṭhan ding ah October 28 zinglei suimilam 8 tluk ah khan Tidim khuapi in Tonzang khuapi lei ah rallam sial in an kal kong Tidim khuapi tualchungmi nih an chim. Zing ah khan Tidim khuapi i a ummi SSPC ralkap pawl cu Tonzang khuapi lei panh in an kal hna. Ralkap thazaang hriamnam thazaang a tam ngai. Tidim Tonzang motor lampi Tonzang khuapi in meng 20 hrawng aa hlatnak hmun i a ummi Zalui tiva hleidonh ah an phan cang. Pehzulh in rallam an sial le sial lo tu cu hngalh a si rih lo, tiah Tidim peng tualchungmi pakhat nih Khumi Land News ah a chim. A luancia October ni 14 zongah SSPC nih vanlawng in Tonzang khuapi ah bomb an thlak i umnak inn cheukhat a rawk. Tonzang khuapi cu Chinram cozah chungtel CDF Tonzang nih an humhakmi a si i a ra laimi December thla chungah khin SSPC nih thimnak tuah an timh kong an rak thanh cang. Tonzang khuapi lak ṭhan ding in SSPC nih October 26 le October 27 ah khan Kale khuapi in ralkap thazaang tam ngai cu vanlawng in Vawihra hrawng Tidim khuapi ah an ṭhumh hna i Tonzang khuapi lei panh in rallam an sial hi a si tiah kan theih. Senthang Revolution Force sin ah SSPC ralkap pakhat hriamnam he aa ap. Chinram khualipi Hakha peng Senthang ram chungah hrambunh in pa dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel Senthang Revolution Force SRF sin ah SSPC ralkap pakhat hriamnam he aa fonh kong theih a si. October 27 ah Hakha khuapi i a ummi SSPC ralkap pakhat cu MA1 meithal zun khat, kuanbawm le kuanfang tlawmpal he SRF sin ah a rak i fonh i lunglawm tein kan rak don pinah laksawng ah tangka le a herhmi thil dang pawl zong kan pek. A tang rihmi SSPC chungtel vialte zong mizapi sin i rak i fonh ding ah kan in don peng ko hna tiah Senthang Revolution Force SRF nih October 27 zan ah an thanh. India Myanmar ramri ah Chin ralzaam ngakchia nu pakhat mawṭaw pahnak in a nunnak a liam. India Myanmar ramri Manipur ramkulh Tengnoupal pengkomh ah aa dawrmi Chin ralzaam siangngakchia nu pakhat cu October 27 ah khan thing a phurmi mawṭaw nih a pah sual caah a nunnak a liam kong Tengnoupal pengkomh ah aa dawrmi Chin ralzaam hna nih an chim. Nunnak liammi ngakchia nu hi Tling Ngai The kum 16 a si i Satang khuapawng i a ummi khua pakhat ah an chungkhar in an i dor. Sianginn an kainak Satang khua ah an tuahmi siangngakchia pumpululh chuih zuamnak ah a ṭapa he cycle in an kal lio ah thing a phurmi mawṭaw nih a pah hna caah ngakchia nute cu mawṭaw nih a paw ah a rial i hmakhatte ah a nun a liam. Cun ṭapa cu hliamhma tuar tiah Tengnoupal pengkomh ah aa dawrmi Chin ralzaam cheukhat nih an chim. Nunnak liammi ngakchia nute cu Burma Refugee Committee, Kabo Valley, BRCK sianginn ah tangkua kai liomi a si i Sagaing ramṭhen Tamu peng Washu khua ah khuasami Pu Thawng Khon Lat le Pi Ngei Nai Chin hna i an fanu a si. A pahtu mawṭaw a khalmi pa hi zei bantuk dantatnak dah an pek lai timi tu cu hngalh a si rih lo. Khuami ṭuanvo ngeitu hna le ralzaam hruaitu pawl ceihmainak an ngeih lio a si tiah Tengnoupal pengkomh ah aa dawrmi Chin ralzaam hna sinin theih a si. SSPC nih thimnak tuah hlan ah tlangcungmi hna le tualchung hriamtlai phu hna cu tonbiaruahnak ngei ding in ka sawm hna lai tiah Malaysia Prime Minister nih a chim. Myanmar ram State Security and Peace Commission SSPC nih thimnak an tuah hlan ah hin tlangcungmi hna phu 27 le tualchung hriamtlai phu dihlak cu Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi ah tonbiaruahnak ngei ding in ka sawm hna lai tiah Malaysia Prime Minister Anwar Ibrahim nih a chim. Tonbiaruahnak pehzulh in ngeih ding le minung hawi cung zawnruahnak he bawmhnak pawl pehzulh in pek khawhnak ding caah forhfial kan duh ko hna. Myanmar ram kong a phichuak kawl ding ah Myanmar rammi hna nih anmah pumpak in an tawlrel lai. SSPC nih thimnak an tuah dingmi ah ngiatthlaitu phu thlah ding in nawlnak an tuahmi zong ASEAN nih kan ruah cuahmah lio lawng a si rih tiah Malaysia Prime Minister Anwar Ibrahim nih cun a chim. Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi ah ASEAN ramdang lei vunci pawl cu October 26 ah khan tonbiaruahnak an ngei i Myanmar ram kong he pehtlai in SSPC nih ASEAN hnatlaknak ngeihmi phun nga a tlamtlin khawh hlan lo chung paoh SSPC hruaitu pawl cu ASEAN hruaitu hna tonbiaruahnak ah pehzulh in an i tel lai lo i ramkhel kong he aa pehtlai lomi palai pawl lawng an i tel lai tiin biachahnak an tuah kong October 26 zan ah an thanh. Cu pinah Myanmar ram cu a ra laimi kum ah khin ASEAN Chairmanship ṭuan ding a si nain amah aiawh ah Philippines nih a ṭuan lai tiah ASEAN ramdang lei vunci pawl nih biachahnak an tuah. Cun SSPC nih Myanmar ram chung i a cang cuahmahmi ralhrang cawlcanghnak ngol ding, zumhtlak tein cawlcangh ding le thimnak tuah hlan ah ASEAN hnatlaknak ngeihmi phun nga a tlamtlinter ding in ASEAN ramdang lei vunci pawl nih cun forhfialnak zong an tuah chih. Atu dirhmun in SSPC nih thimnak an tuah ahcun a buai chin lengmang lai tiah UN Secretary General nih ralrinnak a pek. Myanmar ram State Security and Peace Commission SSPC nih atu dirhmun in thimnak a tuah tak ahcun Myanmar ram a buai chin lengmang lai tiah United Nations Secretary General Antonio Guterres nih ralrin peknak a chim. October 26 ah Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi ah tuahmi ASEAN hruaitu pawl tonbiaruahnak an ngeih lio ah United Nations Secretary General Antonio Guterres nih atu bantuk in a chim hi a si. Democracy phunglam ning tein mizapi nih an thimmi hna hruaitu pawl tel in phungning loin tlaih a tongmi hna thlah ṭhan hna dingah UN Secretary General nih nawlnak a tuah i atu dirhmun in SSPC nih thimnak na tuah ahcun Myanmar ram a buai chin lengmang lai tiah ralrin peknak zong a chim. UN Secretary General Antonio Guterres nih cun atu lio Myanmar ram ah a cang cuahmahmi ralhrang cawlcanghnak vialte cu fakpi in a dohkalh i buaibainak daihter ding, tualchungmi hna venhim ding le minung hawi cung zawnruahnak he bawmhnak pawl zong phihkham lo ding in Myanmar hriamtlai phu dihlak a forhfial hna. Myanmar ram ah daihnak ser ding hi a harsa ngai rih. Minung thong tampi thah an tong cang i minung thong tampi umnak an ngeih ti lo ruangah minung hawi cung zawnruahnak kong he pehtlai in a herhmi a tam chin lengmang. Cun Rohingya pawl le a dang miphun pawl hrem an tong i pehzulh in umnak ngei lo dirhmun tiang an phan tiah UN Secretary General Antonio Guterres nih ASEAN hruaitu pawl tonbiaruahnak ahcun a chim. Cu pinah UN nih Myanmar ram caah minung hawi cung zawnruahnak he bawmhnak pek ding ahhin tangka an chambau rih caah ramkip nih bawmhchanh an herh kong zong a chim i Myanmar ram a daihnak ding le democracy ser ṭhannak ding caah ASEAN nih hnatlaknak an ngeihmi phun nga le United Nations Security Council biachahnak 2069 cu Myanmar SSPC nih zulh ding in UN Secretary General Antonio Guterres nih a nawl hna. Mandalay ah siangcachim nu pakhat nih sui le tangka duh ruangah a nute le a tunu sobul in a thah hna. Mandalay ramṭhen Mandalay khuapi Chiametasi peng Myote pahnih sang ah sianglairuun siangcachim nu pakhat nih sui le tangka a duh ruangah a nute a simi librarian in pension a la cangmi tarnu le a tunnu sobul in a thah hna i thilsual a tuahtu siangcachimnu cu October 26 ah SSPC ralkap nih an tlaih kong Mandalay thonglaknak hrampi nih October 28 zan ah an chim. October 25 ni ah khan Mandalay khuapi Chiametasi peng Myote pahnih sang lam 70 e lam number 109 le lam number 108 kar i a ummi umnak inn pakhat ah librarian in pension a la cangmi kum 80 tarnu pakhat le kum 30 hrawng a simi a tunu pakhat cu sianglairuun siangcachim nu pakhat nih sobul in a tuk hna i an nunnak a liam tiah theih si. Atu bantuk in a nute le a tunu a thattu nu sianglairuun siangcachim Soso Tun kum 30 leng cu October 26 ah khan SSPC kuttang palik nih an tlaih hnu ah chekhlatnak an tuah i sui le tangka a duh ruangah a thah hna kong a sual aa phuan. A thahmi hna a nute le a tunu inn i a va kal lio ah palik nih an rak tlaih hi a si. A thah hna hnu ah suitlang le tangka aa zampi kong zong amah tein a sual aa phuan tiah Mandalay Free Press nih a chim. A nute le a tunu a thattu Non CDM Sianglairuun siangcachim Nu Soso Htun cu SSPC kuttang palik nih dantatnak upadi Article 302 326 in taza an cuai lio a si i cu hnu ah dantatnak an pek lai tiah theih si. Sehpyu peng SSPC Chegei kahdohnak ah SSPC pali an thi, PDF pakhat a nunnak a liam. Magway ramṭhen Pakhoku pengkomh Sehpyu peng Tanzalung Chegei kahdohnak ah SSPC ralkap pali an thi i meithal zunkhat le hriamnam dang zeimawzat zong tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an lak chih khawh kong Pakhoku pengkomh Battalion 19 nih October 28 ah an thanh. October 27 zinglei suimilam 5 le cheu tluk ah Seiphyu peng Guipinchang khua le Taungilung khuakar i a ummi Tanzalung SSPC Chegate cu Pakhoku pengkomh Battalion 19 le Yenanta Kawlum Magwe ramṭhen Pakapha ṭangṭi phu nih luhhnawh in an kah tiah theih si. Cu kahdohnak ahcun SSPC ralkap pali an thi i MA3 meithal zun khat, kuanbawm pathum, 5.56 kuanfang 110 le SSPC ralkap thilri zeimawzat zong ṭangṭi phu hna nih kan lak chih khawh. Kaphnih kar kahdohnak ah Yenanta Kawlum Magwe ramṭhen Pakapha in ralkap heimintu nih ram le miphun caah a nunnak a pek tiah Pakhoku pengkomh Battalion 19 nih an thanhmi ah an langhter. ULA AA he kan dirṭi hna lai i Rohingya hriamtlai phu pawl kan ṭhawldawi hna lai tiah ASU nih MUSC sin ah cakuat an pek. Arakan Student Union cu Rakhine ralkap ULA AA he hmunkhat ah kan dirṭi lai i Rohingya hriamtlai phu hna Arakan Rohingya Salvation Army ARSA, Rohingya Solidarity Organization RSO, Arakan Rohingya Army ARA le Rohingya Islamic Mahaz Arakan pawl kan ṭhawldawi hna lai tiah Rakhine ramkulh chungah hram a bunhmi Arakan Student Union ASU nih Myo University Student Association MUSA sin ah cakuat an pek. 2025 October 27 ah khan Myo University Student Association MUSA an dirhnak kum 13 a tling cang i kum 13 an tlinmi camtuak ah Arakan Student Union ASU nih atu bantuk in cakuat an pek hna hi a si. Rohingya hriamtlai phu hna ARSA, RSO, RSA le ARA nih Rakhine ramkulh chung i a ummi Myo miphun hna, Rakhine miphun hna le Muslim hna tel in anmah biaknak a bia lomi biaknak dang pawl cungah timh ciammam tein miphun cihmih timh thahnawnnak pehzulh in an tuah. Cun Rohingya hriamtlai phu pawl a cohlang i thazaang a petu hna ramkip i a ummi Rohingya ramkheltu pawl nih an ralkap hna i sualnak an tuahmi an i theihter duh lomi zong hi fakpi in kan dohkalh tiah Arakan Student Union ASU nih an langhter. Arakan Student Union cu Rakhine ramkulh chungah hram a bunhmi Rakhine ralkap ULA AA he hmunkhat te ah kan dirṭi i Rohingya hriamtlai phu pawl cu kan doh hna lai i kan ṭhawldawi cang hna lai. Rakhine ramkulh chung i a ummi miphun dang hna zong nih Rakhine ram sersiamnak ah an kan dirpi bantuk in Myo University Student Association MUSA zong nih pehzulh in rak kan dirpi ve u law Rakhine ramkulh chungah Myo miphun hna i nan covo kong, nan caholh kong, fimcawnnak kong le nunphung kong vialte i nan i ruahchanmi vialte a tlamtlin khawhnak ding caah kan in bawmh ve hna lai tiin bia kan in kamh hna tiah Arakan Student Union ASU nih Myo University Student Association MUSA an dirh kum 33 tlin ni camtuak i cakuat an pekmi hna ahcun an langhter. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai.